isi Adivasi akhei atum rong asar pen lamthe en-e pin pen rong along hem kachikimdun atum aphan chinine, GB Borsing Phangcho. Panimur picnic spot along inut students lang kejang kethitang abang apum kelong. Ingdeng throksi Karbi Rong Asar Amei nini apharman kepaman. Keso devai checheng ko ke phungpung keso phugarting son ason ason akeso ason dopik seta non laso devai kecho pen e non ke akimi asonsi chetheklong lapen an pen ne ta chome muchot asonsi chetheklong. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong Borsing Phangcho arong kedamtang pharo kresirkep ra phokep ra isi aningkan penlo keseng. Halabangso ahut Sar-et Phangcho si rong asar khiponlo. Aphi thu Mojasing Phangcho lapen non kedobom lake Borsing Phangcho si suri hini ra throksi pen rong asar chothulo. Lasonsi kedamtang Jakhong niphai kethom rong asar Borsing Phangcho ahem achetai along kachingvai amei along lamthe kepaklangpon ke kedamtang pharo kresirkep ra throksirkep ra sirkep aningkan don throk Adivasi akhei atum rong nangchokimdunpo pu pensi alanglitum aphan pekponsi pathirlo. Setame non aphi thu kevang don kre-isi atum ke rong asar aphan nangparjuje pin pensi dothakbom, lasi alanglitum aphan ke chinine lapen dak amekar kalilo puta rong amekar athengno pangdakponlo lapen pherangke athengno setame rong asar Borsing Phangcho pen than pachinipon. Nge vang namong vang ane NOC neli hang elang, anuttin pen neli NOC hangsi, konat si vang ma, konat si do ma, lake CM hukum si klempo, alangtum vang konat si vang ma, city pen ma town pen ma, komat rong asar pen si vang ma. Laso NOC hangdet si latum dak, Diya Bangli ta, Dolong ta, Dolong ta neli rong li plang pek the. Akimi kevang atum neli chinine, aban kevang ke, phok lo vanglo, 24 3 March 99 ke la don throk Adivasi ke ladak chingvai sar chingki sar. Non la akimi don ko-an dolo ke? Akimi, non akimi ko-an lo? Akimi don krethrok kevang abang ke neli chinine. Don kre-isi. Don kre-isi. Konat nangvang ane neli along ta vang me man peng ave. Nangsi laso aman apeng ave ke neli nangtum mang pachinilo. Latum kevang abang ke lake neli thangnat aman apeng ave. Ningkan ko-an, koso ningkan along pensi kevang ne latum? Oh, latum kevang abang ke, latum akimi abang ke 2007 ningkan si vanglo. Konat abang kevang one, konat si kedo one, NOC neli along lang. Sitame latum dak dolo, kedo abang ke, Upper Dikrong Dordoi area si do, a-pillar number ke 78. 1978 si do, halabangso Adivasi aphan ke neli rong asar, Karbi Anglong sampai neli si, la-an si neli lam theng kar. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Jirikindeng Police Station keparlo kedamtang Jangmipo niphai hini arni Amreng Panimur pu picnic spot along bang pho throk ariso atum kijuidam amen pen lang kachinglu aning karongpik ajok amethang aphan anta chipu thekthedet anpinlo. Bangso ajok inut ariso abang ke lang kachinglu pen harlong sakplot amat jangchok pusi thanpon. Bonta lang kejang apor ahut katikuk ajok thangnat kelongpon angthek avedetlo. Bonta Jangmipo niphai kethom arni SDRF atum adim along an palidunsi lang kejang aphan kiri tarlip asai dengponlo. Adap porphai sirkep pen porphai isi an kiri tarlip asai dengpon-et pen aphi lang arlo pen inut kithitang abang arpum longpon. Kithitang abang arpum lake Kerelajan Porusaram Chetri lapen Bhumika Devi asopo Anis Chetri arta ningkan krenerkep pusi pangthekpon. Kalitang Anis Chetri Kheroni Chariali Adarsha Junior College along ingdeng kre-isi charlibomlang. Kithitang abang arpum raikom saikhi atum cheparidengponsi postmortem aphan pon. Mi anerlo baji krehini apor nelitum Tokha di Kherlajan, Kherlajan arong Nepali osomar korte bangpho atum chipen khar masi dak Nangkije vang. Kije vanglo. Dak abang latum mane ajirpo bangpho pen chimen kat lang chingdun nang pusi vang tang. Amatsi alangtum kethan ateng abang lapulo je latum hala non kepho-vek aso abang ke hala Longpon chetok vanglo, ke dak si damlo. Ajirpo ingnu abang putulo, dak kevek niti pu. Seta hala abang he ne vekun pu. Amatsi men lang abang plok plok pu alam lo. Oso amen ne? Oso amen ke Onit Chetri. Chetri. Apo amen babu nam si? Porsuram Chetri. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi Rengbonghom Auditorium Hall along Jangmipo niphai 1 pen 2 nini abaha Karbi Rong Asar Amei Tiripi Amei pen kedo-an rong asar atum pen chetonglinsi chingki chethan pemanpon. Karbi Rong Asar Amei Central Committee meiphu Dhormo Sing Teron kecharipon bangso amei along kongchunbang Rupen Hanse pensi mei kepha lamthe aputhak than pachinipon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council pen koson pensi ale kelongponji lapen Karbi Anglong alongle koson pensi kacheraipon nangji ma pu pen penang an ason lamlun along pusitame mena Karbi customary law alongsi chingki chethanponsi chepajutpon nangji pu mei along jaipon. Dak Summit Rock mate, dak Soyali pulo West Karbi Anglong rongsopi along amatsi ladak Auditorium Hall along ladak jaimek diponlo, ingdeng throksi, laso ingdeng throksi, laso Jangmipo niphai 1 pen pini 2 nini abaha alir acham kipi pen lapen rongso rongbot pen rong asar kachari atum, alangtum dak nangchingrumsi bidi sore la chethanlo lapen rong asar atum ajakong ko-an lapen sorkar aphan kacheki nangji, sorkar aphan kachedan nangji, lapen rong rup longle phelang la kadokave kacheraikom nangji alam haihui sitame dak bidi sore alangtum chethanponlo. Lasonsi kedamtang anarni pen Karbi Rong Asar Amei Central Committee pen KSA Karbi Students Association ropho atum aphan chingrup pen isivet kedo rapetji aphan than pachinilo bonta ajahak a-KSA atum abangke party alam karju pen chedondundedet asonsi thekponlong pura mei along jaiponthu. Lapen penang an Karbi adam asar kedam ahut lothe arong kerakpon lake adam asar adonri along ason ason karju pedopon lahai ke aron ave lapen sarpimar atum atehang nong ang kachihidun lahai ke aron ave, lasi madu atum seta klemdunri puta mei along pen than pachiniponthu. Labangso mei along aluhi aman peng pen kachetongdun EM Mangal Sing Timung, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Headsing Rongphar lapen ari sangho atum chetongdunsi mei ardi dojot pen pechunpon. Laso abang agenda abang kavela. Tewai pusita atihang kichihi rong ang ason lo, labang ke itum Karbi Anglong ke hako kave, seta bang aso pen kachedang ini mat, nong ke lahai ta durjai le he. Seta itum bang unan ke la kethan lo, seta me aron abang, kalima kalang abang tewai sar pensi. Ajat akam ta klempon nangji, lapen ke pasang nangji ta lasonsi kemeji pusi. Agenda ateng pen ke, itum kevangjilang, mate Karbi akhei aphan, longri longpat, havar hapat, bitang bibat, nim rekom, laso kacheraikom thekji aphansi, itum somthom somtri kacheparai do, lasi kechengsi, halabang ke, lahelo je itum adam asar kedam ahut, arloso ahem along, apinso atum aphan, kaibong langkha apot, lason kechut kechut, lasi latum abang ke itum pini, nat nat, 26 constituency, arong asar chetongsi, lason ke itum ke lake khang abang ke hako pen ta laso aron kave pu, itum Karbi Anglong si, la pini pen ke itum Karbi Rong Asar Amei abang ke, laso ahormu abang ke khamthelo, lake binang melo pu chedon sar pensi, itum pini cheparai ponlo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Borjan ahavar along kacheraikom thipji aphan anparta angtan pen longle phelang kepanahok-et atum aphan kelang charidunji aphan Borjan Development Committee atum ingtangrak pen sai dengponpo. Jangmipo niphai kethom arni anerlo porphai hini apor PWD IB asai hem along Borjan Development Committee thihek pen BDC atum pen body keseng mate bangphu kimi kachepek amei padopon. Borjan Development Committee kesengpon along bidisar Philip Teron, bidisar maiphu Chris Rongphar, dunmaiphu Khoya Engleng, dunmaiphu Horbong Kathar, dunmaiphu Kaman Tisso, kongchunbang Chandra Timung, rapchunbang Harsing Tisso, rapchunbang Mongol Kro, rapchunbang Joyras Rongpi, rapchunbang Rohini Bey, saihemchunbang Indrajit Kathar, saihemchunbang Chandra Engleng, pachethangchunbang Horthe Kathar, dehinchunbang Kolam Singh pen kedanglok bang ingkoi atum aphan klembang arpu pekpon. Borjan Development Committee jasemet keseng nangkok lake lakha 21 Borjan MAC constituency ke Nagaland State pen kachekoinot border laso apot local kali atum longle mafia nangkeklem meme henono dak kedovet Borjan asor aphan anongno nangkejo abangke ington nangpo. Lasi non penke Borjan Development Committee atum pen sodak pen longle protection amen pen longle nangkejor aret along chedondun thekthe lapen langchari pangthekdun pame pen sodak pen ingsai nangkokpo pusi lamthe chepaklangpon. Lalo non Borjan ahomusti abangke, isi pen langdamlo pote state pen kachedai dokok ajoine dak abang, isi hini bang inut banghini atum kam nangkachoklem abang chelangno dak asonsi theklong. Alam abang asonlo je hala border along longle nangkaprotection amen pen, ne longle kejor nai nai atum ta dak mane amen ke longle nangkaprotect seta kali latum longle kachojor aphansi vangrong. Lahai atum aphan nelitum chini pakka. Lahai atum dak nelitum Borjan asor aphan nanglangrop. Lahai atum lahai nangkeklem abang nelitum chechakche, lasi non nelitum la committee abang pini la reshuffle seraklo lapen penap pen ma nelitum laso asai angdeng klemphitpo, lahai kapangthekdunji je komat masi dak longle protection amen pen la longle amafia nangklem nelitum lahai kenepji, lahai abang nelitum langdunji lapen khangdunji pu laso aphansi nelitum so committee abangke first non keklemji abang lalo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Umahar Rapati alongri angkang rong 275 do, laso along habe bang throksi pen lang ok kiphro along bang 20,000 kalite bang 30,000 armu kachingrum ponji aphan chesik pon. Lasonsi Karbi akhei hako pen kevang bom langroi langjeng along ningkan isi pen havar arat chingrumpet pen han kachuri mate ok kiphro asai kedeng pedo pon bom. Lasonthotsi aningkanvang langroi langjeng along armu chingrum pen ok kiphro asai kedeng havar arat aphan thek ponlong. Lasi pining 2025 kevangji Jangmipo niphai throk arni Umahar Rapati Sarhabe Amei pen patripi ponsi Ruibap Abali mate Umahar Rapati arubo along ok kiphro asai deng ponji. Umahar Rapati alangroi along rong 275 pen adon tin heru kachevanrepji aphan kedo pen kepachini mek pado ponlo. Kopili alangroi along ok kiphro along Jugendra Engleng pensi chepahemphu ponji, laso along Karbi Rong Asar Amei, habe bang throksi lapen man kethenei Karbi Recho Longsing Ronghang aluhi sarpo aman peng pen chetongdunji. Labangso ok kiphro along sarpi sarpo, sarmar sarpimar, riso nimso, aklimangphar atum nangchetongdun-et pulote bang 20,000 kalite bang 30,000 an armu doji pusi Umahar Rapati alongri Sarhabe Amei kongchunbang Muniram Ronghang ahin pen pherangke athengno pachini pon. Amei along pen isi neli Umahar Rapati alongri Sarhabe Amei kongchunbang apotsi isi birta pachinidun pusi mathalo. Lasi nelitum la Umahar Rapati alongri non kevangji, la non achiklo lo, laso ok kiphroji tarik throk. La April achiklo tarik throk nelitum Umahar Rapati alongri pen Kopili aroi la Ruibap Abali nelitum Umahar Rapati arubo lo ladak ok phru ponji pusi matha. Lasi kadokave, bang arnam jongsi nangpi pulo tangte bangso ok han nangchuridun alongri kaprek ang, mangjok tam alongri pen tame nelitum along ok han nangchuridun longji, lasi nelitum Umahar Rapati alongri pen non tarik throk abangke, Kopili arvai along, Roibap abali along nelitum Umharapati ahin pen ok phru ponji. Bang pharo an pachetongji aphan non nelitum kamatha abangke isi laso a-ok kiphru abangke ok aphan kachuridet lapu kali, nelitum arlo dak kachingvai dolo athe longri adui ahoi pen danglok, longri longpat ako, aphrang pen ako aron pen laso arubo dokok pusi nelitum ning arong aji pensi phru ponpo. Lasi ladak nelitum kamatha ateng pulo tangte bang 2000 lapen bang 3000 amonit doji bon pusi nelitum ahin pen matha pon lapen Umharapati alongri arlo rong asar, rong 100 ra rong 70, rong 275 do, la-an arong ta edon pen hirui pam kurpet nangji pusi nelitum Umharapati Sar Habe Amei ahin pen chithi sita pali ponlo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang National Highway 39 Bokajan Daroga Bagan along kedamtang Jangmipo niphai kethom arni kangsam porphai 4 ra minute 15 apor malom bike lapen dumper kachetong ajok adim along amat inut abangphu apran kedam pusi birta riponlong. Birta keripdunlong ateng ke ihum a bike registration number AS25Y8464 lapen dumper registration number NL112797 chepathengnono kachetong ahir kangtangrak ajok inut abangphu adim along amat apran damjuilo. Tongsekot pen Bokajan Police atum birta longsi adim along an palidunsi kadokave kedo-an asai klemponlo. Adung arai kedo atum pen kethanpon ateng ke dumper abang Dimapur anatthusi kepangno lapen bike abang Bokajan anatthusi kepangno. Lahumni ta kepachat hektik laso apotsi labangso honni phopon. Birta ketokbom apor ahut anke apran kedam abangphu amen pangthekpon longlelang seta kelang pen Miya asonsi kachinglit lapen dumper abang ke Nagaland Police atum adumper pusi pangthekpon. Non amat Bokajan Police Station alongsi labangso agari biponkoklang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.